Livo Viwe, hau All India Radio Kohima, tsie puotei theva keba 5 di puo tiete, süla Angami mhathochie sedetatuo, Dzüvisatuo Savino bu thedzeko phrüshütuo. Thedze cayieko, Ato Kilonser Narendra Modi-e vorkecü thenyi teiu nu themia kehoupuo bu rei Covid la kerüguo chatha zhoko medzi ba zolie morokesuo pie kepushü. Angami Public Organization-e Southern Angami Public Organization bu puo mharhü, Maomia puo bu rei uko kijü rei hu nu lerlie kelho mu rüve rüvü chülie lho di pepikeshüu meho kesa lashü nu di chashü. Directorate of Higher Education-e Nagaland nu kephrünuomiako la Centrally Sponsored Scheme, Post Matric Scholarship, ST 2021-22 la second installment-u khashüketa pie pesishü. Thedzeko pete di phrüshütuo. Seyieu nu Covid-19 thau la Ato Kilonser Narendra Modi bu ta ze di ndu high level kehou puo pebalie, kehou hau nu seyieu buru mhathochieko mu Covid-19 variant kesa parkeba dzeko pie kepulie. Siro kijüu seyie hu nu Covid-19 case kra par la baketa la kehou hau pebakelie rei pie kepushü. Ato Kilonser-e Covid thepeu tsita moluokecü pu di, bahurei international kepro chüko nu mhako meho menuo sa vo morosuo shü. Siro thepeu perheilieketuo la, kechükiko bu oxygen cylinderko, PSA plantko, ventilatorko mu themia rei dojü se balie morokesuo pushü. Siro stateko bu teisonhie test chü pekra mu sample khapie genome sequencing laboratoryko nu khashü silie morokesuo rei pushü. Siro thenyi teiu nu zo shierei themia kehoupuo bu rei Covid la kerüguo chatha zho khapie keba, u me kedze sekelie tsiu phichümiako bu menuokecü zhoko medzi ba zolie morokesuo pushü. Angami Public Organization, APO-e Southern Angami Public Organization, SAPO bu puo mharhü, Maomia miapuorei bu sapuo kijü rei hu nu lerlie kelho mu rüve rüvü rei chülie lho di pepikeshüu meho kesa lashü nu di chashü. APO President Razuvotuo Chatsue die keshü nu, kezotsa dzüku nyiu la sapuoe mharhü hau se mhachü baketa pushü, mu hau la Tenyimi Public Organization-e Board of Arbitrators kethukeshüu we rüde zha 19 nhie theca khashüketa pie pesishü. APO President-e pu sacü, kro pete zhazhü kele nunu mu u kenei thenyi puo vorkecü ze di menuo nu thenie hau pepiwa morosuo shü. Süla APO-e sapuo bu kele kevi se tsiu siezedzürie zhou rükra mu Khrista kepelemia ketho zasi nunu mharhü hau rhüwa nu di cha lashü. Nagaland nu kephrünuomiako la Centrally Sponsored Scheme, Post Matric Scholarship, ST 2021-22 second installment-u Directorate of Higher Education-e zhakrü nhie khashüwaketa pie pesishü. Higher Education mu Tribal Affairs Kilonser Temjen Imna Along-e Twitter nunu mia 452,000 prisa hau ngulieketuo nu bakecü pushü, mu prisakuo kiyiepie mia 4,161 tsü khrielieketa pushü. Sirei mia 371-e u bank account khawaketa morei u bank account active ba moketa la prisakuo kiyiepie u account nu khashülie mo baketa pie pesishü. Union Minister of Civil Aviation-e kepro rüli chüko nu rüvemia 200,000 gei Covid testing chüketuo pushü. Mu mharhü hau sodu thehetsü keba 10 ki medzi sedetaketuo rei pie pesishü. Union Health Secretary Rajesh Bhushan-e leshü thupie Civil Aviation Secretary Rajiv Bansal tsükeshü nu kechüu variant kesako mekawa molieketuo la mhatho hau chütuokecü pushü mu airlineko bu chüliekevi chie seyie kekreikrei chü nunu kevormiako mehopie test chülie morokesuo pushü. Siro rüvemia huo tuoicü positive ta liro report süko pie Integrated Disease Surveillance Program tsüshü di mha morokesuoko chüsa votuo shü. Siro sample süko khapie Indian SARS-CoV-2 Genomic Consortium Laboratory Network nunu genomic testing chüketuo rei pushü. Bhushan-e pu sakecü nu Civil Aviation Ministry bu test chükecü mhathoko mehotuo mu Health Ministry bu test chükecü zhako shuketuo pushü. Süsirei Health Secretary-e Ministry bu international kepro rüli chüko nu puo zha kemeyie nunu mu puo zha ketukecü nunu test mhathoko chü volie morokesuo pie pesishü. Nie tsie thedze hako All India Radio Kohima nunu kiekeshüko rünyülie ba. Siro thedze hako News on Air app nu mu AIR News Kohima YouTube channel nunu rei rünyüliekevi pie pesishüya. India China Corps Commander level kehou va 17-u zhadu nhie Chushul Moldo border meeting point Chinamia kitsa tei nu pebalie. External Affairs Ministry tiepfüu Arindam Bagchi-e New Delhi nunu joint press statement nu se pesikeshü nu, cithie mesa zha 17 nhie kehou puo pebakelie sie lutsahatsa rei Line of Actual Control, LAC nie kratsa tie kezekevi nunu mhachü voketuo la u keleko pie kezakelie pushü. Siro state krütamiakoe kezitho nu thenie hau pepi kewa mengu keba kemhie di lutsahatsa rei thenunyü di mharhükecü pushü. MEA tiepfüu we pucü India mu China unie nie kratsa tie ro nu kezekevi pebaketuo pfhekholieta üshü, siro lutsahatsa rei military mu diplomatic channel nunu mharhü mu chüsa votuokecü Bagchi-e se kepushü. Kohima Pangtong Shanavas sie sorkari se pevilieketuo la rüdishü morokesuo keleu mu süu liekelie mha kemeyiethou zo di pushü. Ndu kehoura nunu sorkari se pevilieketuo la kedocü teipuo pebakelieu nu Shanavas-e mha pu di departmentko bu keze kere di mechüu la mhachüshülie morosuota üshü. Siro puoe teicie kepra rüde zha 25 nhie Ato Kilonser Atal Bihari Vajpayee kerükra nunu sorkari se pevikelie teisozhau pebayakezha rei pie kepushü. Mu Sushasan Saptah, Prashasan Gyan Ki Or puoca sorkari se pevikelie zhadudo rünamiako la mhachüshükelie icü diebo se di zhadudo puo mhathochieu peba voyakezha pushü. Mu Nagamia 180 mese rüna nu kelhoumia kecü la mhatho hau nko la puoca nei se üshü. Puoe sorkari liethomia kehoupuo bu rei zhadudo puo rübei mhathochie hau pebakewa rübei mo di teicie peteu mu puotei pete nu mechüu la mhachüshülie morokesuo pupie ketarhoshü. District nu mhathochieko se kepukeshü nu Extra Assistant Commissioner Kohima Pichano Kikong-e thenumiako la menstrual hygiene management peba vorliekecü pushü mu mhathochie hau Project Bala mu Meribu kekrei huorei ze kejituo di thenumiako la mhachü vorkecü pushü. Rozgar Mela mhathochieko nu mia 1047 mese kedapie department mu ministry kekreikreicüko nu khashülieketa sorkarie ndu pie kepushü. Personnel, Public Grievances mu Pensions Minister of State Dr. Jitendra Singh-e Rajya Sabha nu ketsokeshü puo kethu nunu kelakeshüu nu themia hako kedapie department 49 nu mhachü baketa pushü. Indiamia Ato Kilonser pengou Chaudhary Charan Singh kepenuo zhau ze di puo kerhu zasi nunu liecimiako teisozhau thie pebalie. Chaudhary Charan Singh-e seyieu nu liecimiako thau chü kehielieketuo la mha kekra chükeshüko va kerükra nunu teisozha hau pebaya. Mu teisozhau nu seyieu kishükinyi thau nu liecimiako mhatho kemeyie dzeko pupie themiako petsokecü rei chüya. Kohima Police Mobile Unit-e mhalha kevo nu South Point area Kohima kepenuoki nunu heroin nhie idi lekepesuo gram 510 mese sabubu 45 nunu tupfütuo di bagi puo nunu tekelie pie pesishü. Siro lekepesuo nya hako puoma rükaso mepfü 40 mese ba taliekevi rei pie pesishü. Thenie hau pemvü di Senapati Manipur nu kelhoumia teicie 37 baketa Rone Telie mu NDPS Act khro nu regular case puo rulie di mha ketso kega sa vokecü pie pesishü. Thedzeko tsite.